Manipur lenga ki Education Minister Thongnongjam Basantakumar na mahakna mikhal da mai palkiba nambol kendra da hojik oriba lambi thong ithei lokhong mai election ke agi phibam sing ngasi koina satuni yengshin khrai yengshin khongsat adu da nambol mongjing kongkham awang faudna seliva kana khong maril ecotourism semgana ba thorang ni ba naurem utrapata machine season aduna sengdok liba kya kumne yengshin ke yengshin khongsat adu ga mari lenena Minister Thongnongjam Basantakumar na phongdok kibada Manipur gi Chief Minister N Virena Manipur sakhona ba lambi thong ithei lokhong phagat handa ba yade haiba apam badugi matung Yengshin khongsat asi satpane maroina Manipur gi atai kendra singda karisu tawdraga nambol kendra da ising isau tholiba si thoktana ba honana ba thorang paikhatpani haiki karmaina flood se prevent tawsige haibdo khoi team myam chatana hojik maning de suriba khoi gi machine se waija dana khoina nambol kendra gi oina khoi ising chau se thoktana ba khoi gi flooding se thoktana ba khoi mayam punna khoi leiriba official sing government gi official sing aduga khoi gi leiriba kendra gi workers sing BJP gi karyakarta mayam hona jabani si mayam khoi hona jari se Honorable Chief Minister of Manipur Sri N Biren Singh luching makha da hona jabani mangna su yamna akanba direction pirei lambi thong fazana maintain tawna ba ising chau thoktana ba yum leitaba adagi yamna lairbu sing se karmain tawduna khoi mayam phagalan sige haibdo mana strong advice pibirak gi matungina khoi ngasigi tour se lakchabani haibda ai mayam na tham Minister gi yengshin khongsat adu gi matang da mongjing dagi khunja amana phongdor kibada kana khong maril asi lengang na sengna ba paikhaliba thorang asida kunja singna sogat poina mongjing pokram bam mapa gi komang haina khangnari ba mafam asige khongban da lam khopsiliba sing fit 35 thadoknaraga machine changhanduna ningthina tawholasi amadi sanapati sabal taba ya balambi ama thamaru se haike yengshin khongsat adu da nambol municipal council ge caretaker chairperson singakam basanta BJP nambol mandal gi general secretary administration ahong sambum jiten amadi atai thomi sing PWD gi makok thong official sing su saruk yakhe